Prime Minister Narendra Modi pen kedamtang apor ahut Mann Ki Baat kepadopon asonsi non nangkeleji Vosik niphai thomkep arni pen puthot radio program along Mann Ki Baat kepadopon thupo. Lasonsi Indian Prime Minister Narendra Modi pen Mann Ki Baat radio program along non nangkeleji Vosik niphai thomkep arni pen chengpon thupo. Lapen kedamtang Lok Sabha election kedokok ajok chiklo jonthom anke pavepon nangkoklo. Athe Model Code of Conduct aron kedokok pen aron kekroidun nangkok ajok Mann Ki Baat pavedetlo. Lasi non puthot Indian Prime Minister Narendra Modi pen ingdeng 110 mate episode Mann Ki Baat kepadoponpo. Laso along radio program along karjudunpetji aphan tame thanpon. Lapen Mann Ki Baat kepadoponji aphan Indian Prime Minister Narendra Modi pen sitame Twitter along pen non nangkeleji Bhomkuru arni ingdeng 110 lapen 111 episode radio program along kepadopon ahut nangkarjudunpetji aphan sitame pangdakpon. National Desk Report, Karbi Anglong Live.